Pembuatan salib oleh Rayuan Dokadede. Hai, halo basodara semua, salam dan selamat berapa saja di saat kalian menonton video ini. Semoga selalu dalam keadaan sehat dan selalu diberkati oleh Tuhan. Dalam rangka menyambut Hari Raya Paskah, tahun ini tuh diadakan lomba menghias salib antar rayon. Dan ini dia proses pembuatan salib oleh Rayuan Dokadede. Pertama-tama beta mau memperkenalkan lelaki ganteng yang berhidung mancung ini. Dia adalah ketua rayon kami, Rayon Dokadede, namanya Yongki Pawe Due. Diinformasikan bahwa sampai detik ini beliau belum berpasangan, jadi bagi perempuan beruntung dan cantik mana pun, silahkan diperhatikan jika kamu masih belum berpasangan. Bercanda ya teman-teman, siapa pun boleh memperhatikan dan boleh memandang ketampanan dan kemancungannya itu. Yang penting jangan ada niat tersembunyi. Kalau ada niat baik, silahkan boleh langsung bertemu orangnya dan menyampaikan isi hati dan isi perasaan yang dimaksud. Oke teman-teman, jadi siapa pun yang dapat kalian lihat dalam video ini, itu semuanya adalah anggota Rayon Dokadede. Teman-teman, beta take ini video tuh pada hari kedua kami ada pembuatan salib. Yang artinya pada hari pertama itu beta son ada record sama sekali karena memang beta sonde berada di tempat ini. Jadi hari pertama tuh beta deng kaka besti sonde bergabung sama sekali dengan bapa mama dan basodara di sini, teman-teman. Kaka besti sibuk dengan pekerjaannya, saya sibuk apa, saya juga lupa ya, kayaknya saya mencret waktu itu. Jadi pada hari di-take video ini, yaitu hari kedua, baru beta bisa bergabung. Itu pun bukan datang dengan kaka besti, tapi beta pung ade Merlin yang datang jemput. Beta minta tolong dia untuk jemput beta, karena beta son ada kawan untuk jalan. Kalaupun jalan kaki itu lumayan jauh, tapi ini bukan soal jauhnya, teman-teman. Soal ke bagaimana e, beta jalan sendiri sampe di sana. Ke beta sonde bisa begitu. Jadi ade Merlin yang beta minta tolong untuk datang jemput. Dan jadilah saya bergabung di hari kedua dan bisa ambil video-video ini, teman-teman. Dan ini kita berkumpul untuk membuat salibnya itu di rumah Bapak Regilius bersama Ibu. Weh, beta lupa mamtua pung nama ni, mati su. Intinya di rumah Bapak Regilius bersama istri dan anak-anak. Nah, ini yang kamu lihat Bapak Regilius, Mam Rosa, Kak Yongki, dan adek Mabidu itu tadi ada tulis-tulis, ada ukir-ukir itu. Dong ada tulis tujuh perkataan Tuhan Yesus di atas kayu salib. Dan ini dia kami punya Simon yang memikul salib, teman-teman. Tapi ini bukan Simon dari Kirene ya, ini Simon dari Sabu Timur. Bapak Simon Petrus Kore dari Rayon Dokadede. Jadi ini tuh sudah di tahap mau pasang salib ya ke teman-teman, mau apa namanya, mau tanam itu salib-salib. Dan ini dia, beta mau spill tujuh perkataan Tuhan Yesus yang sudah ditulis ya. Ini kami pake papan yang kami cat, pake cat warna putih seperti yang dapat dilihat dalam video. Kemudian ditulis, ini bukan ditulis pake spidol ya teman-teman, tapi ditulis, dicat pake cat warna hitam. Dan tulisan-tulisan ini adalah tulisan tiga orang hebat di Rayon Dokadede, yaitu Bapa Rege, Mama Rosa, Kak Yongki. Dan juga ada adik Mapidu tadi yang bantu ukir untuk kita punya nama rayon, yaitu Rayon Dokadede. Oh, lupa, ada juga be pu ade Dika, dia yang tulis-tulisan INRI di salib Tuhan Yesus. Kemudian teman-teman, lanjut lagi, ini tuh su malam ya. Jadi kita kerja tuh start sore sampai malam. Ini sudah proses penanaman salibnya. Nah, yang tanam salib ini tuh kamu kenal tidak, teman-teman? Ini namanya Om Peter Ladolai. Dan yang pegang salib itu namanya adik Andika Jeko. Oke teman-teman, siapa pun nanti yang kena video satu-satu akan beta kenalkan supaya kalian bisa kenal ya. Dan ini video tuh lumayan panjang, jadi nanti beta akan bagi menjadi dua part ya. Oke, selain proses ini tanam salib, terus ada pasang lampu, kita juga ada susun yang seperti dia punya pagar pake batu begitu teman-teman. Dan nanti juga kotong ada rau kerikil dari sebelah untuk kita siram di pagar-pagarnya dan mempercantik si pagar itu. Dan ini ada Pak Ketua yang pikul salib yang terakhir. Salib kedua tadi siapa yang pikul ya? Oh iya, tadi Bapak Simon juga yang pikul. Nah, teman-teman, untuk yang part 1 ini sampai di sini dulu dan jangan lupa nonton yang part 2-nya juga. Hai, halo teman-teman, ini video part 2-nya sudah diposting. Nah, jadi ini tuh bagian kedua dari video yang sebelumnya, yaitu proses pembuatan salib by Rayon Doka Dede. Nah, ini kita tuh lagi pilih-pilihin batu yang ada di dalam pagar itu ya, teman-teman. Kita mau rapikan itu, nanti batu-batu kecilnya kita taruh di bagian pagarnya. Dan untuk batu yang tidak dibutuhkan lagi akan kami pisahkan, akan kami susun di luarnya, teman-teman. Dan ini adik Dika ada potong tanaman-tanaman yang dia punya ranting itu panjang ya. Lanjut lagi di sini Bapak Simon dengan adik siapa ini, saya lupa nama adik ini, teman-teman. Pokoknya sama ini adik Dika punya adik ya. Ini adalah salib yang terakhir yang ditanam, teman-teman. Jadi tadi tuh semuanya sudah ditanam, tiga-tiga salibnya sudah ditanam, cuman ini tuh pas penguatannya ya. Penguatan tuh maksudnya tanahnya itu dimasukkan lebih padat lagi ke dalam lubang yang sudah digali itu ya, teman-teman, supaya salibnya itu kokoh, artinya tidak mudah tumbang begitu. Pokoknya supaya salibnya kuat begitu, dimasukkan tanahnya lebih banyak dan juga ada batu-batu kerikil, teman-teman. Nah, kalau yang ini kita lagi proses nyusun batunya menjadi seperti pagar begitu, teman-teman. Jadi kita buat di pinggirnya ya, terus tengahnya itu kita kasih tinggal, nanti kita isi dengan batuan yang agak kecil, kemudian disusun dengan kita tabur dengan kerikil-kerikil yang paling kecil di atasnya. Nah, untuk yang kena record kali ini tuh ada Mama Rosa dengan adik Merlin, teman-teman. Adik Merlin itu yang baju putih, nah yang ini. Kalau yang baju hitam tadi itu Mama Rosa. Nah, kalau yang ini adalah perempuan paling kuat di Rayon Dokadede, namanya Kaka Mawar Lujihuru, teman-teman. Dan ini kita sudah di pinggir pantai, kita lagi ra'u-ra'u kerikil ini, kita isi dalam ember, terus nanti kita angkat ke atas, kita siram-siram di pagarnya bagian tengah ya, teman-teman, kita pung pagar batu. Nah, jadi di sini tuh kita pung anggota tuh terlalu banyak, teman-teman. Kita pung anak-anak, kita pung adik-adik kecil ini sangat banyak dan semuanya itu memiliki jiwa solidaritas yang tinggi, sehingga lihat orang-orang besar, maksudnya dong punya kaka-kaka, dong punya orang tua ada kerja, dong ju ikut kerja, dong bukan hanya duduk liat atau berdiri liat ke beta ni. Beta ni yang paling sedikit kerja, teman-teman. Yang paling banyak beta buat itu adalah merecord. Oke, sonde apa-apa, teman-teman. Merecord juga adalah bagian dari pekerjaan. Oke, karena memang kalo beta sonde record berarti ini video sonde jadi. Dan kalian sama sekali tidak akan bisa menonton video ini. Jadi jangan bilang beta son kerja. Justru beta yang kerja paling banyak. Ya, beta yang paling banyak pergerakannya begitu, karena beta tuh ada di mana-mana. Di sini beta ada pas siram-siram itu kerikil di tengah-tengah pagar. Nah, di pantai juga pas ibu-ibu dan ade-ade dong ada ra'u ini kerikil, beta ju ada. Nah, di sini juga beta ada pas terima itu kerikil. Pokoknya beta yang paling banyak gerak, teman-teman, ya. Paling banyak gerak, bukan paling banyak kerjanya. Teman-teman, pembuatan salib kita pada hari yang kedua itu bisa dibilang sudah 70% begitu ya. Untuk salibnya itu belum finishing, paling yang sudah finishing di situ tuh bagian pagarnya itu sudah langsung diselesaikan pada hari kedua, teman-teman. Untuk yang tujuh perkataan Yesus dan nama rayon itu kita belum pasang sama sekali, dan kita rencananya itu mau dipasang pada H-1 sebelum penilaian, teman-teman. Dan nanti penilaiannya itu pas hari Jumat Agung jam 3 sore kalau tidak salah ya. Tapi bisa salah juga, soalnya beta lupa-lupa ingat ini. Padahal sebenarnya belum tua sih, tapi ya begini su. Dan untuk bestie dong semua yang nonton ini video, khususnya yang ada di Raijua, jangan lupa jalan-jalan ke area sini, ke area Dokadede, sampai ke Libore, teman-teman, karena kita punya salib ada di sekitaran sini, supaya kamu bisa lihat langsung dia punya hasil karya dari Rayon Dokadede. Dan teman-teman, videonya sampai di sini. Terima kasih banyak sudah menonton. Tuhan Yesus memberkati.